Dźwięk. A, jest. Nie, co ja klikłem? Sandbox. Aj, przepraszam. Ale witam. Ja jestem... No ja jestem. Niklaus. A to jest... Wow, ale super. Ale nie o to mi chodziło. To jest symulator gotowania. Nie ma w tej grze muzyki. Także, znaczy, można sobie samemu wrzucić MP3, ale jako, że nagrywam na YouTube'a, to polecam sobie każdemu w tle puścić własny ulubiony kawałek. Na przykład Last Christmas I gave you my heart. Także co? Najpierw może psznę tuszenie. Szkoła tuszenia. Kupowanie, cięcie, seasoning i example dish. Znaczy to jest w sumie przyprawianie. Buying. Dobrze. Będziemy się uczyć kupować. Ciekawe, czy tu są prawdziwe jakieś fajne przepisy. Hello, the manager, where is jaki Gordon Ramsay? Okej, dobra, wszystko rozumiem na razie. I want wooden racks in the pantry. Dobra, to są wooden racks. Nie, ale ja muszę coś kupić, ja muszę puścić w tle jakąś muzykę tutaj. Bez tego, bez praw, ale czy darmową. Bo dziwnie się czuję. Muzyka do filmów. A jakieś tu takie puszczę, kurde, zapętlone. 5 utworów. I git. O, super. Gordon taki Dawid za 10 lat, w sensie, że co? Dobra, i tu co mamy? Tomato. To są, ja bym powiedział, że to są jabłka, ale okej. Dobra, okej. Take the tomato to the countertop and set it aside. Zaraz. Walk up to the countertop. Co to jest countertop? Nie wiem, co to jest countertop. Wow, a tu mogę tak nawet robić. Are you kidding me? Put down a tomato. Znaczy tomato. I mogę obracać go. Jaki bajer. Najlepsze. Na blacie mówicie. It time to buy a plate. Okej, kupujemy talerz. Dobrze. Mam talerz i mam pomidorka. Siema, Zdzisław. Co on mi tam kazał zrobić? Aha! Miałem wziąć talerz i mu 3 jabłka wziąć. Dobra. Kupimy nowe. No i great. This doesn't make you a full-blown chef yet, but you'd at least be some use in the kitchen. Well done. Ty, jak ja dobry. Dobra, cięcie teraz. Symulator cięcia żnięcia. Today's lesson is very important, so pay attention. I'll teach you how to cut products. It's easy to learn but hard to master, so put in some extra hours to practice once we're done. First, grab the tomato and place it on a cutting board. Done. Now take a knife and use it on the tomato or the cutting board. Precise handling of tools in the kitchen is crucial. Holding down shift will open up. Okay. In at least 4 pieces. Jest! Jest! Udało mi się, Boże! Jakim jestem świetnym kucharzem!
Ależ to jest piękne to, ale jestem kurde dobry. Dobra, teraz przyprawianie. Jezus, czuję, że to będzie to. Czuję, że to jest to. A w ogóle to jest wersja demo tej gry, to jeszcze nie jest pełna wersja. Today's lesson is short, but the skill you learn with determine coś tam, let's learn the basics. Dobra, co to jest? Cotton board, salmon, fillet. Target the salt container, no jest salt container, no i... No i już. Trzy gramy soli. Ale od soli to się w głowie. Dobra, to było dobre. Przykładowe danie. A nie wegety, tylko wagety. I think it's time you served your first dish. Don't worry, I'll be here to guide you through the process. This isn't a test, but if you run into trouble performing any of the tasks presented, try one of the earlier lessons. Dobra, your order will be a steak with a side of French fries, simply yet nuanced. There's no actual guest waiting, so you can take your time. Look behind you. That's the checkout window. Once we are done, you'll need to place the order on a shelf and use the tablet to confirm. Git. New order. To był Wolfenstein. Ja pierdzielę, jakie zajebiste. Dobra. I teraz tak, patrzcie, tu wszystko jest. To można normalnie prawdziwym kucharzem zostać po takiej grze. Take the steak out of the refrigerator. Dawaj mi sam. Ja jest, patrzcie jaki... A! Kurde, jak Meksykano. Czuję się niczym Jareczek. 4 gramy soli. Będzie do CV? Będzie. Tu mamy gramaturę podaną, wszystko. Cztery gramy soli, ile? To mało, nie? O, 4 gramy. Cyk, jest, dobra. No dałem 4 gramy na steku przecież. A, chyba że on o pieprzu gadał teraz. 4 gramy. No dobra, raz, 2, 3, 4. Solenie wołowiny przed smażeniem. Ale on mi tak kazał! To co, ja mam nie zgadzać się z nim? Use the knob on the grinder to turn it on. There's nothing to it. Co, mam włączyć kuchienkę? Cyk. Now put the steak on the griddle. Chodź tu, steku, ty mój. Niam, niam, niam. Ale steczek. Cyk. Take the steak and put it on the griddle. No jest. Tuszy się. Target the steak to view its state. The green bar indicates if the food is cooked. The little pan icon informs you that it's been fried. Okay. There's a spatula hanging above the griddle. Take it. Spatula. Gdzieś jest, kurde, spatula. No ale... Ale jakie? Nie mogę tu ten... O co to chodzi? Ja tu nie mogę wejść. To jak mam to wziąć? Ej, o co kaman? Tu jest jakieś pole energetyczne. I ja nie mogę wziąć spaciuli. A ja miałem być tam. Dobra, kurde. Bo posoliłeś przed smażeniem. Ale on mi kazał. Czekajcie, da się tu coś powtórzyć? Jezu, ja chcę wyjść, pomocy, wypuśćcie mnie. Zaraz tu coś narobię, pożar. Zaraz się rzucę. Halo, mamo? Mama? Mamo? Mamo, zabierz mnie.
Idzie tym ciulnąć. Odkręć gaz. Potna się. Zaraz się potna. Zaraz kurde wezmę dezodorant, wsadzę do mikroweli i się skończy zabawa. Patrzcie, co ja tu zaraz robię. I się Gdzie jest telefon? Nie chcę waszego jazzu. Dawaj ten telefon. Patrzcie, co zaraz będzie. Pa. Kurde, nie da się. Musi się dać. Jest! Jeszcze! Kurde, ja nie wiem jak to działa, ja nie mam w domu mikroweli. Dobra, to gówno nie działa. Dobra, powiedzmy, że są my gotowi już do robienia potraw. Wiemy jak co się robi. Już powinienem sobie elegancko dać radę. Welcome! No welcome. We are open for business. First orders should arrive any moment now. Lodówka pełna? Coś tu jest. Ej, czyżby to był pyszny śledzik, którego jadł Mario, Mario Krzaklewski? Nie wiem, dobra, ja tu sobie go położę, najwyżej się zepsuje. Tu mamy świeże te, całe te, ale muza weszła. Dobra, co to jest? Grilled tuna. Dobra, nie ma problemu. Lemon, tuna, oregano, twig. Dobra, tuna. Już, jadymy. K jest tuna. To jest stek. To jest tuna. Proszę bardzo, dobra. Tuna. To wypierdolić. Przepraszam, wyrzucić. Kurde, nie mam gdzie tego dać. Dobra. To sobie odłożę tutaj, o. Dobra, teraz tak. Lemon. Kartofle. To nie jest prawie to. Widzi ktoś tu cytrynę gdzieś? Ja tu nie widzę cytryny nigdzie. Cytryna. W tej kuchni nie ma cytryny. Jak ja mam tu robić cokolwiek? Może oni w lodówce trzymią cytrynę. Ty, faktycznie, ale jaja. Dobra. Citrona. Oregano. Dawaj te no zawrzyj to. Niestety zdupiły się drzwi od lodówki, nic nie poradzę na to. Parsley, tymianek, oregano. Dawaj mi to oregano. Cyk, dobra. I jadymy, moi drodzy. Take tuna steak, 5 gram soli, 5 gram pieprzu. A, szuflada, dobra, faktycznie. Sugar to nie. Zalc. Wiele tam tego było? 5. 5 gram, moi drodzy. 5 gram. Raz, 2, 3, 4, 5. Ok, dobra. Jest 5 gram. Teraz pepa. Też 5 gram. Uwaga.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, elegancko, cyk. Teraz tak. Grillować 60 sekund z każdej strony. Dobra, odpalamy maszynę, pięknie. I teraz co, bierzemy to gówno i cyk. A, dobra, może bez deski to dawać na piec. Dobra, pyk i cyk, okej. Nie wiem, czas, a tu jest czas, to jest prawdziwy czas? Szpatula. Pasek postępu. Ale to co ma być? Do połowy ten. Z każdej strony. Czekajcie, a czy na przykład jak ja to teraz przemienię... Coś ty to zrobił. Chryste panie. Dobra, smaż się. O! Super, dobra. No i to zaraz będziemy podawać, dobra. To tam mi niepotrzebne. Talerzyk, proszę. Cyk. Dobra. Kurde, ryba im jest surowsza, tym jest zdrowsza. No podnoś to. O, proszę. Dobra. Pyk. O, super. Aha. Cytrynka. Cyk. Nożyk. Pyk. I jadymy. Ciul, ciul. Ciul, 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 ciul. Dobra. Do tego. Pyk. Teraz elegancko go przystroić. Stój tutaj. A, to jest za gorące, dobra. Cytrynka. Myk. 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 Proszę. No weź to. Kurde debilu. Myk. Cyk. 3 plastry starczą, bo to były... garnish with oregano. Oregano. Oregano, proszę. Tu oregano. A co z tym oregano miało być? Mam coś je pokroić jeszcze pewnie. Myślałem, że tak wdupić całą gałązkę. Ale to się nie kroi. A, zetrzeć to było. Jezu, na czym to mam zetrzeć? Jest tu tarka jakaś w ogóle gdzieś? Może to kurde, nie wiem, ja pierdzielę. O, poli się! Dobra, bo był za gorący, nie szło go podnieść. Stodoła, dziękuję za słuch. Kurwa, nie ma sam tarki. Dobra, zeżrecie tak. I się cieszcie się, że w ogóle coś, kurde, zrobiłem. No, proszę, czas realizacji, 5 gwiazdek, smak, 1,5 gwiazdki na 5. Ogólnie 2 na 5. No, Jezus Maria. Client is not pleased and wants a refund. Kurwa, wpuszczasz tylko klientów w krawatach. Klient w krawacie jest mniej awanturujący się. Żadnych refundów, wal się na ryj. No, moi drodzy, i to był, prawda, pierwszy posiłek w restauracji, prawda, śląskie jadło u Niklausa. Mam nadzieję, że państwo są zadowolone. Dobra, no to co? To trzeba by jakiś jeszcze jeden posiłek, aby przyrządzić dobry. Jezu, burdel w tej kuchni. O! Burdel w tej kuchni, że normalnie nie idzie wytrzymać. Ja gdzieś to odłożę w bezpiecznym miejscu, bo to się tak kurde wala, że no.
To jadymy, co tam dalej mamy? Tu jakoś mogę sobie zmienić te zamówienie? Czy co? Bo nie wiem, jak tu się następne wybiera. O, jaka fajna patelnia. Są dwa takie same. Serio? Zaś to. O Boże. Dobra. Włączę te radio, może mi tu nie wykryje żadnych tych. Nie, wyłącz to. Dobra, i się zesrało, kurde. I się zesrało, już mu się odechciało. To nie żryj. To się w dupę pocałuj. Nie, tak króciutko to nie wykryło nic. Dobra, to tak, ja muszę mieć w kuchni taki nieład artystyczny, bo mi się wtedy lepiej robi. Blender. Dobra. Dawać następne zamówienie. Ale ten bytom się rozwinął. Jezus Maria, z biegiem czasu coś pięknego. O, patrzcie, pszne.pl. Czemu mi się muzyka wyłączyła? To się miało zapętlić. No. Właśnie. Świeżość najważniejsza. Ej, ale nie mam żadnych zamówień? Serio? Co to już tyle? O co chodzi? Nie byli zadowoleni ostatnim razem? You can't turn back time. Really? No to spoko. Dobra, nie, bo już mi gorzej. Zostałem ze stanowiska, tak? Ale jak to? Przecież dobrze zrobiłem, to o co chodzi? Gdzie następne zamówienia są? Dawać następne zamówienie, bo se zaraz coś sam przyrządzę. No dajcie mi zamówienie jakieś. Nie ma chętnych na moje jedzenie. Nie rozumiem tego zupełnie, o co chodzi. Sanepid jedzie. A niech jadą, nic mi nie udowodnią. Wszystko jest w porządku. W mojej restauracji nie ma żadnego przypału. Najwyżej zostanę płatnym zabójcą, trudno. Co to jest? Piec. Finish what you started and we can turn back to it tomorrow. Co? Ale co ja mam skończyć? Przecież wszystko zrobione jest. Nie wiem, no kurde, tyle, koniec. Blender albo telefon do pies. Ale wy kurde takie niebezpieczne rzeczy byście chcieli robić. O pieronie. Grzechu!
Proszę rolat, gumiklejzy i modro kapustę. Dziękuję bardzo Grzechu za suba. Pozdrawiam. O kur... Jak się wystraszył. Kurde. To chyba będzie... To będzie generalnie, mi się wydaje... na ten moment to będzie ostatnie danie, jakie przyrządziliśmy, bo niestety z przyczyn totalnie niezależnych ode mnie piec uległ awarii. Także przepraszam bardzo za to, do czego doszło, chociaż to zupełnie nie moja wina. Dzień pierwszy zakończony szczęśliwie. Także dziękuję towarzystwu YouTube'owemu całemu za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Sub i dzwoneczek. I zapraszam na streamy i do zobaczenia.